E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, e ʻo mātou atoʻa tē rauti atu i te tuatāpaparaʻa o teie nei mahana i mua ia ʻoutou. Hepetoma ʻāpī, tumu parau ʻāpī atoʻa ia tā tātou. Nō reira, ʻoutou tei māʻiti e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei mahana. ʻIa maitaʻi tātou i teie nei mahana, e ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia tauturu mai tātou i te māramaramaraʻa i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. ʻOutou ʻo tē ʻāpeʻe mai i terā taʻamotu, i terā taʻamotu ānei, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. I terā vāhi ānei, i terā vāhi, ʻoia hoʻi i roto ānei i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā i tō ʻoutou nei fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tei te fare maʻi ānei ʻoutou, fare tāpeʻaraʻa, te vāhi tei reira ʻoutou. ʻIa nehenehe tātou ʻia tauturuhia e te Vārua Maitaʻi i te māramaramaraʻa i te tuatāpaparaʻa o te tumu parau nō teie nei hepetoma. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou niuniu noa mai, i niʻa i te rēni, mātauhia, 40 45 59 60. ʻUa ineine ia tō tātou nei taeaʻe haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna i te ʻapo mai tā ʻoutou nei mau manaʻo. ʻIa ora na Mauna. E mai te peu e tei niʻa ʻoutou i te rēni natirara, Facebook ānei ʻaore rā YouTube, tei Pōrīnetia ānei ʻaore rā tei rāpae ʻoe ia Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha faʻatae atu ia ʻoutou, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. ʻUa ineine atoʻa ia i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. I teie nei taime, nō teie nei mahana, e rauti atu vau, e toru ia nau tāvini o te Atua ʻo tē pāhono atu i te mau uiraʻa e uihia atu ia rātou. ʻOia hoʻi, tē vai nei tō tātou nei tuahine Ana, tē vai atoʻa nei tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent, e tē vai ra tō tātou ʻorometua, ʻorometua Pauro, nā Tupuaʻi mai paha. Nō reira, fāriʻi nei vau i niʻa i tō tātou nei tuahine Ana. Tuahine Ana, e aha tō ʻoe huru i teie nei poʻipoʻi? E, ʻia ora na maitaʻi Adeline, tō tātou fārerei i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mea huru roa iho ā te taime i te moʻeraʻa, ʻia māuruuruhia ia te Atua i te reira. Māuruuru. Papi Vincent, e aha te huru? E, māuruuru maitaʻi ā, māuruuru maitaʻi, nō reira, ʻo tē faʻaroʻo mai ra, maitaʻi tātou i teie taime i faufaʻa rahi roa. Fāriʻi tātou i tō tātou ʻorometua, ʻorometua Pauro, e aha te huru i ʻō na, e tei hea ʻoe, tei hea motu ʻoe? E, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Adeline, tae noa atu i te nau tāvini e piti tō tātou, tae noa atu ia tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻUa reva mai vau i Tahiti, nō te mea tē vai ra te tahi rururaʻa ʻorometua i teie hepetoma. Nō reira, tei Tahiti nei ia vau, nō reira, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hou tātou haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Tē tāpuru nei vau i tō tātou ʻorometua ʻia nehenehe ʻia tāhōʻē mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Nā reira, tē pure ra tātou. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, māuruuru faʻahou ā i te Atua nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou i teie poʻipoʻi. Nā roto i teie rāveʻa haʻapūrororaʻa, ʻia nehenehe te tahi ā mau parau maitaʻi nō mātou i faʻataʻahia i te roaraʻa o teie mahana, hau roa atu i teie hepetoma, te tahi ā mau parau faʻaitoitoraʻa ia mātou i te Atua i roto i tā ʻoe parau mau, arataʻihia te mau manaʻo i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua ʻite mātou i te Atua ʻo tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramaramaraʻa i tā ʻoe parau. Tē hinaʻaro nei rā mātou i te Atua, ʻia pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia ē tō mātou ʻorometua haʻapiʻi, haʻamāramarama e faʻaitoito atoʻa ia mātou. ʻOrometua atoʻa tē nehenehe e hōroʻa mai i terā mana i roto ia mātou, nō te raveraʻa ia te tahi faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa i te ʻiritiraʻa i te ʻūputa o tō mātou mau māfatu, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tomo mai i roto ia mātou e tō mātou Fatu. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou, mātou tō ʻoe mau tāvini tē rauti atu i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi, e haʻamaitaʻi hau roa atu ʻoe ia rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei, ia rātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i teie faʻanahoraʻa nā ʻoe e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa maitaʻi roa o terā Ietu tā mātou i here, i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, e hoʻi mai ā ʻoia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, hou tātou haere atu i mua. Tē tāparu nei au i tō tātou nei ʻorometua ia, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te tumu parau i tuatāpapahia mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau nā ʻite e piti. Māuruuru ʻorometua. Mau, ʻoia mau, e parau nehenehe roa i arataʻihia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā hoʻi ia te pārahi noa ra tātou i roto i te parau a te Atua, e i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i te manaʻo niu ra nō tātou, tā te ʻApotarupo i te pene 11 i haʻapiʻi mai ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma i maʻiri atu ia tātou. Te tumu parau ʻoia hoʻi nā ʻite e piti. Teie nei, roto i te mau manaʻo i arataʻihia mai ia tātou, teie nei, teie nā ʻite e piti, ʻo te parau hoʻi ia a te Atua, ʻo tē faʻaauhia te parau o te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. I roto atoʻa i te tahi manaʻo e faʻahitihia ra i roto i te Zekaria i te pene 4, ʻīrava 14, tē faʻahitihia ra te parau o te tumu ʻōrive, te ʻōrive ia, e te rāmepa. E te rāmepa, terā hoʻi nā ʻite e piti o te parau a te Atua. E teie hinu ʻōrive ra, ʻaore rā te ʻōrive ra, ʻo te mana ia o te Vārua Maitaʻi, e tē ʻite ra tātou ē, i roto i te mau hepetoma i raro roa atu, tē ʻite ra tātou te faʻarururaʻa i te parau a te Atua i te mau faʻahemaraʻa, ʻaore rā te mau hāmani-ʻino-raʻa, ʻaore rā te mau arataʻiraʻa hape, e arataʻihia mai i te mau feiā faʻaroʻo i terā tau. Nō te mea hoʻi e te reira te faʻanahoraʻa tā Tātane i manaʻo, nō te ruri-ʻē-raʻa ia te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, e ʻua manaʻo te Tātane, ʻaore te ʻino, ʻua manaʻo e nā roto i te hāmani-ʻino-raʻa te mau Teretitiano, e moti paʻi ia te parau o te tupuraʻa o te oraraʻa Teretitiano, e tē ʻite ra tātou ē, ʻaita, ʻua pūai faʻahou atu ā te taʻata i te tiʻaturi i te Atua i te fāriʻi ia Ietu Metia, e aha te ʻohipa ʻo tei ravehia, teie nei te parau ra te mau manaʻo i arataʻihia mai i roto i te mau taime hopeʻa nei, ʻua ʻimi Tātane i te mau rāveʻa atoʻa, e te rāveʻa pūai tē ʻitehia iāna i teie mahana, te ruri-ʻē-raʻa ia te parau a te Atua, e te reira, ʻua faʻaʻite aʻena te Atua ia tātou i roto i te Taniera i te pene 7. Nō reira, e te haʻapāpū ra te parau o te ʻāʻamu o teie nei ao, i te parau i tohuhia i te Atua, tē taʻa ra ia tātou ē, e nāfea parau, tē haere mai ra te ʻāʻamu o teie ao tō tātou, e haʻapāpū i te parau i parau-ʻana-hia e te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i teie hepetoma, ʻua ao atoʻa te parau a te Atua i roto i te hāmani-ʻino-raʻa. E ʻia tae te hōʻē taime o tōna ʻāʻamu, ʻua mau atoʻa te parau o teie nei, o te parau a te Atua, i roto i te faʻahemaraʻa a te ʻenemi, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō terā 42 ʻāvaʻe, ʻaore rā terā 1260 matahiti, e i roto i te tau pōiri parauhia, Moyen Âge, hāmani-ʻino-raʻahia te Teretitiano, e ʻua tae te hōʻē taime, ʻua tāpeʻahia te parau a te Atua i te matahiti 1700 tiʻahapa, ʻua tāpeʻahia te parau a te Atua, ʻaita te parau a te Atua i tuʻu faʻahouhia nō te mea, nō te mea tē ʻitehia ra te parau o te hāmani-ʻino-raʻahia te mau taʻata, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te parau o te fifiraʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e tē taʻa ra ia tātou ē, te parau nō teie nei faʻatereraʻa te hau farāni, i roto i te matahiti 1798, ʻua mauhia te mana faʻaroʻo, teie ia Taraiti tā te Taniera e parau ra ia tātou, te mana faʻaroʻo terā, tāpeʻahia tōna mana i teie tenerara tonohia e Napoléon, ʻoia hoʻi Berthier, haruraʻa ia te mana pāpā, e mai te reira taime, tē ʻite ra tātou ē, ʻua mau atoʻa te parau o te oraraʻa faʻaroʻo, ʻua mau atoʻa te parau a te Atua. E ʻaita rā te reira i maoro roa, teie, e tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua tuʻu, ʻua matara faʻahou ā te parau a te Atua i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, ʻua parare te parau a te Atua i roto i tō tātou ao, e tē tiʻaturi nei au ē, e aha te tumu, nō te mea tē vai ra terā vārua i roto i te parau a te Atua, e terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama. Nō reira Ietu e parau ē, e mau te raʻi, e mau te fenua, ʻāreʻa rā te parau a te Atua e vai, nō te aha, te parau a te Atua, ʻo ʻōna iho. Ioane i te pene 1, tē taʻa ra ia tātou i te ʻīrava 1, e te parau ra ē, i te mātāmua ra, i vai na te roto, i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te roto. I roto i te ʻīrava 14, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra, e ʻo vai taua roto ra, ʻo Ietu Metia, tōna parau a te Atua, te parau a te Atua, tē faʻaʻite nei ʻōna i te parau nō Ietu. E ʻia hiʻo anaʻe tātou, tō tuahine Adeline, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau a te Atua, e tātuhaʻahia i roto e toru manaʻo rarahi. E te pūʻohuraʻa terā o te parau a te Atua. Te taime e oti ai te taime e poiete ai te Atua i tō tātou ao, ʻua ora te taʻata i tōna oraraʻa i roto i te maitaʻi. Topa atu ra tō tātou ao i roto i te hara, e aha te ʻohipa i ravehia, Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, ʻua tuʻu mai te Atua i te tahi parau fafau. Tōna parau, tōna auraʻa, e haere mai te tahi faʻaora nō tātou. Tōna auraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua tohuhia te parau o te hōʻē Faʻaora. ʻIa haere mai tātou i roto i nā ʻevaneria e maha, ʻoia hoʻi ʻua haere mai taua Faʻaora ra ʻo Ietu Metia. ʻIa haere tātou i roto i te mau ʻEpitetore, mai te puta ʻOhipa Roma, ʻOhipa, mai te puta ʻOhipa e hope atu i te puta ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra te parau toʻoraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E teie hepetoma, tei niʻa hoʻi te manaʻo o te parau toʻoraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, terā riʻi te mau manaʻo rarahi, te tuahine Adeline, tāʻu e nehenehe e haʻapoto noa mai i roto i te mau parau i rōrahia mai tātou. Māuruuru maitaʻi te tuahine. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau review-raʻa mai nō te tumu parau i tuatāpapahia mai i te hepetoma i maʻiri aʻenei. Hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi, faʻaitoitohia mā te tīaʻi i roto i te tiʻaturiraʻa. Faʻaitoitohia mā te tīaʻi i roto i te tiʻaturiraʻa. ʻAhani, Papi Vincent, e aha te manaʻo i niʻa i te tumu parau o te hepetoma? E nehenehe tātou e māramarama i niʻa i te parau, mea faufaʻa rahi roa, mai te peu ē ʻua māramarama maitaʻi tātou te mau ʻohipa o tei tupu mai, tā tātou i ʻite mai i roto i te hepetoma i maʻiri aʻenei. Terā nei, mea faufaʻa rahi roa. Teie nei, teie mau parau tā tātou e ʻoi e faʻahiti i teie nei mea, e mau parau tohu terā. Terā nei, nō reira mea faufaʻa nō tātou ʻia, nā hea parau na, ʻia māramarama maitaʻi i niʻa paʻi i te mau ʻohipa tupu ra, e te mau mea paʻi e hinaʻaro. Teie nei e ui na tātou, i niʻa i te ʻīrava, ʻo vai mā paʻi teie parau nei. Nō te aha paʻi. Terā nei, ʻua ʻite mai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻenei, te parau nō te mau reformatio, e tae noa atu i te mau tino o tei taparahi-pohe-hia nō tā rātou faʻaʻiteraʻa. Teie nei, te uiraʻa hōʻē uiraʻa, i roto paʻi i te parau tohu, i roto i te puta ʻApotarupo, pene 11, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, i oti aʻera tā rāua ʻohipa rave, haere mai ra te hōʻē puaʻa, mai raro mai te ʻāputo. Teie nei ʻua ʻite tātou, e pinepine tātou i te pāroʻo, te parau nō nā puaʻa, tē nā raro mai te miti, tē nā raro mai te fenua, e teie, tei roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē faʻahiti ra te puaʻa, tē nā raro mai te ʻāputo. Teie nei te uiraʻa paʻi, ʻo vai paʻi ia te puaʻa, terā nei. Nō reira mea faufaʻa rahi roa nō tātou i ʻō nei, e māramarama maitaʻi ra tātou, nō reira mea faufaʻa nō tātou ʻia tuatāpapa maitaʻi te parau a te Atua, te mau parau tohu, e tae noa atu te ʻāʻamu o teie nei ao. Terā nei, mai te peu e faʻaʻano tātou i te Pīpīria, e fifi tātou, nō te aha, nō te mea te parau a te Atua, mea rahi tōna faʻanahoraʻa. Tē vai ra e paraparau mai te Atua nā roto i te ʻōrama, nā roto i te parabole ra, e tē vai ra te mau parau i faʻahitihia, ʻaita te Pīpīria, ʻaita tātou e nehenehe e māramarama. Parau tohu ānei, terā nei. I niʻa paʻi i teie taʻo, terā nei, te parau nō te puaʻa nā raro mai i te ʻāputo. Nā hea tātou e tātara ana i teie parau, terā nei. Nō reira mea faufaʻa nō tātou i faʻaʻohipa te Pīpīria, te parau tohu e te puta ʻāʻamu o teie nei ao. Nehenehe ia tātou ʻia māramarama, nō te tauturu ia tātou, e tae noa atu tō tātou mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou, ha? Māuruuru maitaʻi Papi Vincent, hoa here mā, tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tei roto ia i te Itaia, Itaia pene 25, i te ʻīrava 9, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻIa tae i taua mahana ra e parau ai rātou, inaha, teie tō tātou Atua. ʻUa tīaʻi tātou iāna, e ʻua faʻaora ʻoia ia tātou. ʻO Iehova teie, tā tātou i tīaʻi na, e ʻoaʻoa tātou mā te ʻouʻa i te ora nāna. ʻAhani, te tuahine Ana, e aha te mau parau faʻaitoito e vai ra i roto i teie nei ʻīrava tumu nō teie hepetoma? E māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, te parau faʻaitoitoraʻa, te parau hoʻi ia nō te tīaʻiraʻa. I roto i te tīaʻiraʻa, i fō ia hōʻē tiʻaturiraʻa pāpū, i roto ānei te mau feiā e tiʻaturi ra i te Atua, ʻaore rā, noa atu ā paʻi te tahi pae ʻaore tiʻaturiraʻa. Mea, tē ʻite ra rā tātou te tahi taime, tē faʻaaranohia ra nā roto i te mau haʻapurororaʻa, e tē vai atoʻa ra tō rātou tiʻaturiraʻa. I roto i terā parau faʻaitoitoraʻa, tē vai ra te faʻaitoitoraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi paruparu. I roto i te mau feiā ʻaore tiʻaturiraʻa, e i roto i te hōʻē taime, i roto i te roaraʻa o te hepetoma i tā tātou i tuatāpapa mai, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻia tae taua mahana ra, e parau ai rātou ē, inaha, Teie tō tātou Atua. Mai te peu paʻi tē vai ra terā tīaʻiraʻa i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, tē vai ra te hoʻiraʻa mai o tō tātou Atua. E parau ʻoaʻoa ia nō tātou i teie mahana, nehenehe e parau, ā? ʻUa ʻite ia tātou ē, tē vai ra ia hōʻē Faʻaora e tae mai, nō tātou te feiā e tiʻaturi nei. Mai te peu ʻaita tātou, ʻaita hōʻē tiʻaturiraʻa, ʻaita atoʻa hoʻi ia faʻaitoitoraʻa. Terā noa te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa atu ra. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Pauro, ʻorometua Pauro ia i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia, te uiraʻa, e aha te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia, ia i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie mahana. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa nō tātou, tā tātou ia tumu parau rahi i teie hepetoma, terā ia parau e itoito i roto i te tīaʻi-turu-raʻa, motivé par l'espérance, terā tīaʻiraʻa, itoito, tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i terā mau reformatio i tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te mau hepetoma i maʻiri atu, i roto i te mea e tūraʻi ai ia rātou ʻia faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, terā itoito i roto ia rātou, nō te mea hoʻi ē, tē vai ra ia terā manaʻo o te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te tahi mau manaʻo, manaʻo o roto i te parau a tō tātou Atua, e ʻite mai tātou i ʻō nei, i roto i teie mau taʻata paʻi tei hōroʻa i tō rātou taime paʻi, taime nō te haere roa, ʻeiaha noa te taime, tō rātou atoʻa oraraʻa, tō rātou atoʻa ora, tē taʻa ra ia tātou ē, te mau taʻata reformatio tā tātou i tuatāpapa mai, tei tuʻutuʻu i oraorahia, tei haʻapohehia nō te parau a te Atua, e aha paʻi te mea e tūraʻi ai ia rātou e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, nō te mea tē vai ra terā tīaʻi-turu-raʻa, e aha paʻi terā tīaʻi-turu-raʻa, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē hinaʻaro nei au haʻapāpū ia tātou. Te parauraʻahia te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻaita e taʻata rahi i tiʻaturi i te reira parau. ʻAita, e tē taʻa ra ia tātou i te fānauraʻahia mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, mea iti roa te taʻata ʻo tē ʻite. E maoti rā te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻatupu, te faʻaʻiteraʻa i te mau mātoi ē, ʻua fānau mai te tahi Faʻaora nō tātou. ʻIa hiʻo nei rā tātou i te parau o te fānauraʻahia mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻaita atoʻa te taʻata i terā tau i tiʻaturi, i tīaʻi i te parau o te hoʻiraʻa mai, inaha hoʻi ē, ʻua parau hoʻi, ʻua tau hoʻi te parau a te Atua i te parau o te tahi Faʻaora. Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, e parau terā nō te tahi Faʻaora. E tōna hauraʻa mai, tōna fānauraʻahia mai i roto i te faʻatene, faʻatene, e ʻere ia roto i te hōʻē vāhi maitaʻi nō te fāriʻiraʻa i terā ʻaiū, vāhi terā e taʻotohia ra e te ʻanimara, e tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua fānauhia mai tō tātou Fatu i roto i terā haehaʻa. E ʻaita roa atu e taʻata i tīaʻi noa aʻe, i tiʻaturi noa aʻe te parau o te fānauraʻahia mai te tahi Faʻaora. Maoti rā te Atua e faʻahiti, i faʻaara i te mau mātoi, ʻua fānau mai te tahi Faʻaora, tē taʻa ra ia tātou mea iti, i roto atoʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, te tuahine Adeline, e nehenehe atoʻa tātou ē, i te rahiraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻaita atoʻa paha rātou e tiʻaturi nei i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, te auraʻa o teie parau, e nā hea parau, tē taʻa ra ia tātou ia Tātane, tē taʻa ra ia tātou i te ʻenemi, hinaʻaro atoʻa ra rāua e haʻapāpū ia tātou, ʻeiaha tō tātou e parau nō Tātane, te faʻaotiraʻa atoʻa te reira nā tātou i te taʻata i teie mahana, e ʻere ānei? Nō reira, teie mahana ʻua faʻaroʻo tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, e parau pāpū te reira. Nō reira, i teie mahana, nā te reira atoʻa e itoito ia tātou i te faʻaʻiteraʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻia hiʻo anaʻe vau, i roto i te mau tumu haʻapiʻiraʻa atoʻa e vai ra i roto i te parau a te Atua, te haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa aʻe nōʻu, i roto i te parau a te Atua, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te faʻahiti ra paʻi te tahi paʻi, e parau paʻi vau e pou o te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu i te tau maʻiri, tei parauhia Luther Warren. Tē nā ʻō ra paʻi Luther Warren i roto i tōna manaʻo, i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, taiʻo atu vau nā roto i te reo papaʻā, e huri atu ai nā roto i te reo Tahiti. Tē nā ʻō ra ē, la seule façon de se préparer à la venue de Christ est de se tenir prêt et de demeurer prêt. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, e te manaʻo e vai ra i roto. Te manaʻo noa e au ia tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻia ineine, e ʻia pārahi ineine noa tātou. Tōna auraʻa, e ʻere atu ra ia roto i te parau o te faʻaineineraʻa. I roto rā i terā manaʻo, ʻia ineine i te mau taime atoʻa, parau pūai terā. Nō te aha? Nō te mea ʻia hoʻi nei tātou i roto i te tahi mau faʻahororaʻa manaʻo, i roto i te tahi mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E hinaʻaro nei au e haʻapāpū ia tātou ē, te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e hōʻē terā parau e, nā, e parau paʻi vau ē, ʻaita tātou e ʻite āfea rā Ietu e hoʻi mai ai. Terā rā, mea pāpū. I roto i te Mataio, i roto i te Mataio, tē haʻapāpū ra te Mataio ia tātou ē, e hoʻi mai hoʻi tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, e te reira te manaʻo tā e hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻaita atoʻa tātou e ʻite e aha rā te hora, nō te mea tē faʻaʻite ra Ietu i te parau nō te taime e nō te hora, ʻaita atoʻa ʻōna i ʻite, te Atua anaʻe rā tei ʻite. E te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, mea pāpū te reira. E aha rā te mea e au ia tātou ʻia feruri i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here, tē faʻaitoito nei vau ia ʻoe e faʻaroʻo mai ra, ia ʻoe e mātaʻitaʻi mai ra, ia mātou atoʻa i teie poʻipoʻi e hau roa atu iāʻu. I roto ia terā manaʻo ē, e ʻere atu ra te taime faʻaineineraʻa, taime ineine noa tātou i teie mahana. Nō te mea tē tiʻaturi nei tātou i te parau, e te reira te manaʻo pūʻohuraʻa o te parau o te, tā tātou i tuatāpapa mai i te roaraʻa o te mau taime atoʻa. Terā noa te tahi mau manaʻo nō te uiraʻa nā tā ʻoe. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻua riro ia mai te hōʻē taura, taura ʻauro, ʻo tei tāfai i te mau ʻapi, te mau ʻapi moʻa atoʻa o te Pīpīria, e tē faʻahiti ra te hōʻē taʻata, tē parau ra ē, e 1845, parau faʻaʻite te Faufaʻa Tahito nō te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Metia. E roto i te Faufaʻa ʻĀpī atoʻa, tē parau ra hau i te 300, faʻahitiraʻa te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Metia. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent. Papi Vincent, ʻua ʻitehia te fifi o te Reformatio i Europa, terā rā, tē hiti mai nei te parau nō te hōʻē taeaʻe, mea nāhea te haʻapaʻoraʻa Porotetani i te ʻāraʻahia i te fenua Marite, e tē faʻahiti atoʻahia ra te parau nō teie nei taeaʻe ʻo William Miller. Ok, māuruuru maitaʻi. E parau mau e nei te mea ʻoia te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, nō te mea, ʻia ui nei terā mau uiraʻa, e fau tātou i māramarama te mau parau tohu, e rā nei, ʻua ʻite tātou i roto i te puta ʻApotarupo, tē faʻahiti ra Ioane, e tae taua atoʻa ra, e hōroʻa te Atua e piti pererau ʻaeto, nō taua vahine ra, i maʻuhia ʻoia i te mētēpara. E faʻaʻamuhia ʻoia, hōʻē tau, nā tau, e nā tau e ā. ʻIa tātou e mārama mai, te mau ʻaito, nehenehe parau ʻaito, mau taeaʻe tō tātou, mai roto mai rātou te hāmani ʻino ra. Parce que teie puaʻa tei nā raro mai i te ʻāputo, ʻo Farāni terā. Tei ʻō nei tātou i roto i te puta Tragédie des siècles, i reira tātou i ʻite te mau hāmani ʻino ra, ʻo tei tupu i te fenua Farāni. E rā nei? E tē nā ʻō ra i roto i te puta Tragédie des siècles, te hōʻē, nāhea parau nā, le plus atroce, hein, qu'on n'a jamais vu dans les autres pays, te hāmani ʻino ra ia, le massacre de la Sainte-Barthélemy i Farāni. ʻIa tātou i ʻite, te mau parau tohu e nei ʻōna mea faʻahiti noa i muri ra. Te mau mea rā terā e tupu, e ʻua ʻite tātou i teie nei, ʻua tupu te reira. E teie mahana, tē ʻite ra tātou, terā mau parau Porotetani, e nei Porotetani, te toʻa mau taʻata, ʻo tei faʻaruʻe i Farāni, horo atu e rātou i Marite. Terā ia fenua parauhia te ao ʻāpī, Marite. E, nō te mea i ʻō, i Marite, te fenua terā ʻo tei tupu mai, e nei mea nā rātou te ʻaroraʻa. E nei mea te maʻi, nā te nūnaʻa i haʻafaufaʻa te fenua. Tei roto atoʻa te mau taʻata, mau Porotetani. Nō reira, te fenua Marite, te reira te rahiraʻa o te Porotetani i te fenua Marite. Nō reira, ʻo nō rātou teie parau. ʻIa hiʻo na mai tātou, nō te mea poto tō tātou te mea, ʻia hiʻo na mai tātou, i roto i te mau tuhaʻa, te uira paʻi, hōʻē uiraʻa, nō te aha paʻi, i te roaraʻa o te mau tenetere, i riro ai te mau ʻīrava o te Pīpīria ei haʻapāpūraʻa, haʻapūraʻa rahi nō te tiʻaturiraʻa o te mau Teretitiano. E rā nei? Nō reira, teie parau, mai tā Ietu i faʻahiti i te Ioane pene 14, e rā nei, mai te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e roro tō ʻoutou ʻāʻau, e, haere nei au, e fāriʻi nei te hōʻē vāhi. I ʻō nei tō terā mau feiā hāmani ʻinohia. Taparahi pohohia, ʻaita e māʻitiraʻa, tamariʻi, te mau vahine, te mau feiā paʻari, i reira tō rātou nāhea parau nā, faʻarururaʻa i te mau ʻati, nā roto paʻi ia te mau hāmani ʻino ra. E tē ʻite nei rātou, E tē haere ra, e haere ʻo Ietu i te reira faʻaineine i te hōʻē vāhi oti, hoʻi mai. E te reira tā rātou manaʻonaʻoraʻa, e rā nei? Nō reira, teie parau, nō tātou atoʻa teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro faʻahiti te parau nei. Te mea faufaʻa rahi, parau mau, tē vai ra te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, c'est inconditionnel. Hinaʻaro tātou, ʻaita tātou hinaʻaro, hoʻi mai ʻōna. Mai te parau rā nō tō tātou ora, ça, c'est conditionnel. E nā mua Ietu hoʻi mai. Te parau ra i roto i te hōʻē puta, pāpaʻi e te vārua o te tohu, Préparation pour la crise finale, tē nā ʻō ra, le peuple de Dieu passe par les temps de détresse. Détresse. Teie te auraʻa. E te reira parau, ʻaita e tupu. E tupu. E tupu rā. Teie nei, ʻia hiʻo na mai tātou i te mau Porotetani, mau formateur, te mau taʻata nō Farāni ʻo tē taparahi poheia, nō tō rātou faʻaroʻo, nō te parau a te Atua. I mua nei, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Nō reira, te ʻohipa e haʻamatahia mai e te mau réformation, ʻaita i oti, nā tātou e faʻaoti te peu. Mais seulement, on va passer par des détresses. E tē nā ʻō ra paʻi, i roto i te puta, et beaucoup s'endormiront avant. Nō te aha? E rave rahi te taʻoto nā mua, nō te aha? Nō te mea i te maraʻa. I te maraʻa i mua i te mau tāmataraʻa. Te parau ra Taniera, e tae te rāua tau ra, e tae mai te mau tāmataraʻa, ʻaore i ʻitehia nei, i te haʻamataraʻa mai te ao, e tae terā mahana. Nō reira, parau nō te faʻaroʻo, mea ʻōhie roa tātou parau e faʻaitoito paʻi faʻaroʻo, mea i mua i te pohe. ʻUa ineine ānei tātou i te fāriʻi i te pohe, nō te parau a te Atua. Rā nei, nō reira paʻi, terā paʻi uiraʻa, nō niʻa paʻi terā ʻApotarupo pene 11, mea faufaʻa rahi roa, tē nā ʻō ra, ʻua tamaʻi atu ra ʻoia ia rātou, e ʻua pau rāua, e ʻua taparahi pohe. Nō reira, i Farāni, te Pīpīria, tē tūtuʻiraʻahia te auahi. ʻEiaha te parau a Pīpīria, ʻia faʻahiti vau. E te fenua Farāni, te parauraʻahia, ʻaita e Atua. ʻAita e Atua. Ça n'existe pas. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou ʻia māramarama mai te pae, te mau mea tā te ʻāʻamu e faʻatiʻa ra, hau atu ā, nō te parau o te faʻaroʻo, nō te mea teie tuatāpaparaʻa tā tātou, te ʻaroraʻa, e ʻere te ʻaroraʻa faʻaroʻo. Te ʻaroraʻa rā, nō te mea, ʻua, nā hea parau nā, faʻahuruhia te parau a te Atua, e nā roto i te mau mea Rutero mā, e Wycliffe mā, ʻua manaʻo rātou e huri paʻi te mau, te Pīpīria, tei tātahi nā roto te Hereni, mea, ʻia parau nā, e reo, e ʻere te reo Paratāne, e ʻere te reo Herimani, tātara nā roto tō rātou reo, e i roto i tō rātou tātara, i roto tō rātou ʻiteraʻa, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, nō roto mai rātou te ʻĒtārētia Roma Taturita, mea, Papa, moana terā. ʻIte ra rātou, ʻaita e tano, e faʻaʻite te ʻaifaru. Mea, i roto rā te reira ʻohipa tā rātou i rave, ʻua riro atu ra ei pohe tō nā rātou, nō te mea, ʻaita te faʻaroʻo hinaʻaro ʻia faʻaʻitehia e tē vai ra te parau mau. Nō reira, nō tātou atoʻa i mua nei, e au atoʻa tātou ʻia faʻaʻite i te parau mau, ʻua ʻite ra tātou ē, tē vai ra te tiaporo, ʻaita ʻōna i ʻō. Nō reira, nō tātou, faʻaʻite atu ia tātou, ʻia tae terā mahana, ʻua ineine ānei, nō te fāriʻiraʻa i te pohe, nō te parau a te Atua. Terā ia te manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi, Papi Vincent. ʻUa haere mai, ʻia ʻite mai tātou, teie nei taʻata William Miller, e faʻaroʻo mai tātou i tōna parau i te roaraʻa o teie nei hepetoma o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō te mea teie nei taʻata, e taʻata faʻaʻapu ʻoia, e te faʻaroʻo Baptiste, tāna haʻapaʻoraʻa Baptiste. E nō te mea, i tōna tuatāpaparaʻa i te Pīpīria, ʻua pāpū ihora iāna ē, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e tē vave mai nei te hoʻiraʻa mai o Ietu. E tē manaʻo atoʻa ra ʻōna ē, e ora noa ia ʻōna, e hoʻi mai ʻo Ietu. E nō reira, ʻua haʻamata ʻōna i te poro i taua parau ra. E ʻo tā tātou e ʻite mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma. E tā tātou parau mātāmua nō teie nei mahana, ʻoia ia te parau fafau nō tōna hoʻiraʻa mai. Te parau fafau nō tōna ra hoʻiraʻa mai. ʻAhani, te tuahine Ana, e aha taua parau fafau ra nō tōna ra hoʻiraʻa mai? Teie parau ē, teie parau fafau, e parau tohu teie. Nō te mea, parau mau te tahi pae, ʻaita pae māramarama ra, i roto i tōna hoʻiraʻa mai, ʻua tiʻaturihia te mau teretere mātāmua, e tae roa mai teie mahana, tē vai noa ra terā tiʻaturiraʻa. ʻAita i morohi. Mai teie mahana, tē vai noa nei rā terā tiʻaturiraʻa, mai te mātāmua mai ā e tae mai teie mahana, e parau au ē, tē vai ra. Nō te mea, E i roto i tō Ietu hoʻiraʻa mai, mai tā ʻorometua e parau ra e ʻāraʻuaʻe ra, ʻua riro ānei te tiʻaturiraʻa tō tātou, e ʻaita ānei te ʻenemi e faʻaʻohipa atoʻa ra ia tātou i roto i terā mau vairaʻa, tē pāhono ra vau teie mahana, eʻita roa atu. Nō te mea, ʻua māʻiti anaʻe tātou te hōʻē māʻitiraʻa, e tiʻaturi i te Atua, ʻua ʻite ia tātou i muri mai ē, tē vai ra hōʻē Atua, tē hoʻi mai ra. I roto i tōna hoʻiraʻa mai, e parau ia tātou ē, ʻua riro te hoʻiraʻa mai o te Mesia, mai te hōʻē ʻeiā ra te huru, e? Mai te hōʻē ʻeiā, e ʻite tātou ē, ʻite te hōʻē ʻeiā, e haere mai ʻeiā i ō tātou i roto i te pō. Hōʻē ā huru tō Ietu hoʻiraʻa mai. E hoʻi atoʻa mau Ietu mai te tahi ʻeiā ra. E ʻite ānei tātou tōna hoʻiraʻa mai? Te uiraʻa i ʻō nei. ʻUa ʻite tātou, mai te peu ē, e mau feiā faʻaroʻo, tiʻaturi tātou, ʻua ʻite ia tātou ē, e hoʻi pāpū mai Ietu, nō te mea, e parau tohu teie, e ʻite ʻōna e mau. I roto i te parau mau, mai tā tō tātou papi Vincent e parau ra, e parau mau, tē vai ra hoʻi te mau feiā tē tiʻaturi nei tau mātāmua, e tae roa mai teie mahana, ʻua taʻoto taua mau taʻata ra, teie mahana, ʻo tātou ia teie mahana. E faʻaararaʻa terā nō tātou, te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou teie mahana. Te hoʻiraʻa mai o Ietu, mea faufaʻa nō tātou teie mahana. Nō te mea, tē vai ra terā hōʻē tiʻaturiraʻa o tā tātou e nehenehe e faʻaitoito, e tae noa atu te taime e fā mai ai te Mesia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻahani ʻorometua, tē faʻahitihia ra tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, te parau nō te mau reformatio Porotetani, e te mau peregrina, te mau peregrina nō Hōrena mai. Hōrena hoʻi Hollande. E aha tā rātou i tīaʻi nei, ʻorometua? E parau mau roa, teie nei, e taʻa ra ia tātou ē, mai te faʻahitihia te ʻōmuaraʻa o te paraparauraʻa nā tātou, e te mea e hōroʻa ai te itoito i roto ia rātou, terā ia parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Mesia i ʻore ai rātou e mataʻu i te parau o te pohe. Nō reira, nā te reira mea e hōroʻa ia rātou i te itoito, terā parau motivé, te itoito, i terā ʻohipa o tā rātou e rave nei. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia haere anaʻe mai tātou atoʻa i roto i te parau o teie nei taʻata e parauhia John Wycliffe, ʻo Calvin ānei, e te reira mau taʻata, te reira mau taʻata, tē ʻite ra tātou ē, mau taʻata terā ʻo tē tiʻaturi i te parau o te fāraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Mesia, e tē aʻo nei, e tē faʻaitoito nei rātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Mesia. E ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te tau o William Miller, mai reira mai i roto i te tau o William Miller i ʻitehia i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia ʻĀtivenite i te mahana hitu, i muri mai i tōna tātararaʻa te parau o teie parau tohu, i roto i te Taniera i te pene 8, e te Taniera i te pene 9, te parau ia o nā tauatini, nō terā matahiti 2300 ruʻi e te ao, 2300 soirs et matins. E i roto i tāna nūmera, i roto i tāna mātuturaʻa, i roto i te ʻohipa o tāna i ʻite mai, e ʻua tae iāna i roto i terā fāito matahiti, mai te matahiti 458, e tae atu i te matahiti 1844, te hopeʻaraʻa ia te parau o teie nei parau tohu, 2300 ruʻi, i manaʻo ai ʻoia i te reira matahiti e hoʻi mai, te 22 nō ʻAtopa, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia. I te reira parau, ʻua faʻaʻitehia, ʻua tiʻaturi terā mau taʻata o te mau reformatio i terā tau e te parau te hoʻiraʻa mai o tō rātou Fatu ʻo Ietu Mesia, e nō reira i roto i tā tātou parau i te poʻipoʻi, terā itoito, eh? Terā itoito, te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia i mau noa ai, e ʻo tāʻu e tiʻaturi nei tātou atoʻa i teie mahana, nō te mea ʻua ʻīhia tātou i te Vārua o te Atua, e tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tō tātou i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia. Eʻita Ietu hoʻi faʻahou mai i roto i te fātene, e hoʻi anaʻe mai Ietu, haere mai ʻoia i te ʻī ia tātou, mau feiā ʻo tei ineine, mau feiā ʻo tei fāriʻi iāna. Teie nei, terā i te mau manaʻo i roto i te tau, te mau reformatio, i roto i tā rātou tiʻaturiraʻa i te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Mesia, e ʻo tātou, ʻua fānaʻo tātou i terā maitaʻi, i terā mau haʻapiʻiraʻa i arataʻihia mai te mau reformatio i terā tau, tae mai i teie mahana, e te reira tā tātou parau poro rahi roa i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia. Teie nei rā, teie tuahine, hinaʻaro roa vau e taiʻo i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5, ʻōmuahia mai e Mami Ana, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 2 ē, ʻua ʻite pāpū hoʻi ʻoutou ē, E te haereraʻa mai o taua mahana ra o te Fatu ra, mai te haereraʻa mai o te ʻeiā ra i te pō, te taʻata ʻeiā, tē taʻa ra ia tātou ē, tē faʻaʻitehia ra te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē ʻite parau ra tā tātou ʻīrava mai te nānā ʻeiā ra te huru. ʻO Ietu tei haʻapāpū i roto i te Mataio, te pene 24, ʻīrava 42. ʻAore roa e taʻata e ʻite noa atu i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e te Tamaiti atoʻa, ʻaita atoʻa ʻōna i ʻite, ʻo te Atua anaʻe ra. E tē parau ra rā tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi ē, mai te taʻata, mai te nānā ʻeiā ra ʻoia, ʻia hoʻi mai ʻoia. E tē parau ra Māmī Ana ē, te taʻata ʻeiā, eʻita ʻōna e faʻaara mai iā ʻoe tē haere atu ra e ʻeiā i roto i tō ʻutuāfare. Hōʻē atoʻa te parau nō te pohe, nō reira mau taeaʻe, mau tuahine here, te parau nō te pohe, eʻita atoʻa ʻōna e faʻaara ia tātou. E hoʻi te taʻata e ʻite ē, tē tae atu ra hōʻona i roto i te parau o tōna poheraʻa, e roaʻa iāna i te faʻaineineraʻa, tē vai atoʻa ra ē, ʻaita atoʻa ʻōna e ʻite e tae mai te pohe, ʻua tae mai ra. Teie rā, i roto atoʻa i terā, te parau nō te pohe, e au ia tātou ʻia vai ineine noa i te mau taime. Te parau ia tā Warren, hōʻē ia o te mau faʻatere i terā tau o te ʻĒtārētia, i parau na, ʻia pārahi ineine noa tātou i roto i te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Nō te aha, i roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Tetaronia 1 te pene 5 ʻīrava 3, e parau hoʻi te taʻata ē, e hau, e ʻaita e ʻino, e reira rātou e roʻohi noa hia mai ai te pohe ʻoiʻoi, mai te vahine i hapū i roʻohia i te māuiui ra, e ʻore roa rātou e ora. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, tē faʻahiti ra te parau nō te aha, nō te māuiui, e hau, e tē ʻimi nei te mau faʻatere o teie nei ao, tē piʻi nei rātou ʻia hau, ʻia hau, ʻaita rā e rāveʻa e hau ai. Nō reira, tē faʻahitihia ra mai te vahine hapū. Teie vahine hapū, faʻahōhoʻa o te parau o tō tātou ao i teie mahana, i roto ʻōna i te contraction, te māuiui ra. Hōʻē vahine hapū, ʻia māuiui fānau na ʻōna, e taʻa iāna i te haere mai ra te ʻaiū. E tō tātou ao, tei roto ʻōna i terā māuiui fānau. E aha te ʻaiū tā tātou e tīaʻi ra, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē ʻimi nei te mau taʻata o teie nei ao, tē parau nei rātou, tē ʻimi nei rātou i te hau, ʻaita rā e rāveʻa e hau ai, tei roto i tō tātou ao te mau faʻanahoraʻa fifi, i roto i te oraraʻa i teie mahana, i te parau ia tā Ietu i parau, nā mua ʻōna e hoʻi mai ē, e tupu te mau ʻati rahi, e te mea ia tā tātou i ʻite ra teie rā, teie tuahine, Adeline, i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi, ʻāreʻa ʻoutou, tātou i teie poʻipoʻi. ʻĀreʻa ʻoutou, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, ʻaore ia i roto i te pōiri, tē taʻa ra ia tātou, terā pōiri i parauhia ra, terā ia parau ē, ʻore rā tātou e ʻite i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, teie mahana, tē māramarama ra ia tātou ē, te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi ē, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, mea pāpū, ʻaita atu ra tātou i roto i terā ʻite ʻore ra. E tē nā ʻō ra ē, ʻaore ia i roto i te pōiri, ʻa roʻohia mai ai ʻoutou i taua mahana ra mai te ʻeiā ra. ʻUa māramarama ia tātou i teie mahana ē, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te ʻīrava 5, e tamariʻi anaʻe ʻoutou nō te māramarama, tōna auraʻa, ʻua ʻite ia tātou i te parau, i teie poʻipoʻi, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e parau pāpū te reira. Terā ia i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te itoito i roto i te tīaʻi-turu-raʻa. L'espérance, te reira tā tātou tīaʻi-turu-raʻa, te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. ʻAita atu ra tātou i roto i te ʻite ʻore ra o teie mau parau, ʻua ʻite pāpū tātou i teie poʻipoʻi, teie rā, ʻaita atu ra tātou i roto i terā pōiri, i roto rā tātou i te māramarama ʻumere o te Atua, i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e te mea ia e tūraʻi i te mau reformatio i terā tau, e te mea ia e tūraʻi ra ia tātou i teie poʻipoʻi, haere mai e faʻaʻite i teie tīaʻi-turu-raʻa, te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. ʻAhiri ʻaita ra, ʻaita e faufaʻa ia tātou i teie poʻipoʻi tāuʻa parau i te parau nā te Atua. Nō te mea rā hoʻi i roto i te Torinetia 1 te pene 15, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻahiri ia Ietu e tītiʻa faʻahou mai, mea faufaʻa ʻore te ʻevaneria tā tātou e poro nei. E ʻaita atu ra tātou i te parau ʻahua te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu, tei roto ia tātou i terā manaʻo ē, te hoʻi faʻahouraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā te tahi manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua hōroʻa mai i te tau haereraʻa mai o Ietu i te ao nei, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna i te mau parau fafau, e tē vai ra te tahi mau parau fafau, ʻo tē hōroʻa-atoʻa-hia mai e te mau tāvini, e te mau ʻāpōsetolo i muri mai, e taua mau parau fafau ra, i terā tau, ʻāfea atu ra matahiti tae mai i teie nei, nehenehe ānei tātou e parau ē, e tauturu ānei teie nei mau parau fafau vaiihohia mai i te mau Teretitiano, i te haʻapāpūraʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa e hoʻi mai hoʻi te Metia. Fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent, ʻīrava tā ʻoe i faʻahiti aʻera i te Ioane, pene 14, ʻīrava 1 e te 3. e aha te huru. E tauturu ānei te reira i te hōʻē Teretitiano, i te haʻapāpūraʻa i tōna tiʻaturiraʻa ē, hoʻi mai hoʻi te Mesia. Māuruuru maitaʻi, parce que ʻia au paʻi i te mau parau tā tātou tuatāpapa mai, nō niʻa iho paʻi i te mau parau Porotetani, ʻo tei taparahi poheʻia, nō te parau a te Atua. ʻIa au i manaʻo, ʻahani tātou te ora ra paʻi i terā tau. Manaʻo nei vau teie paʻi ʻīrava tā tātou i taiʻo, e tā rātou i taiʻo, ʻua riro te reira mea faufaʻa nō tātou, mea ʻōhie parau nā, e faʻaitoito tō tātou faʻaroʻo, e rā nei? Mea, te mau feiā ra e ora mai i roto i te hāmani noa, ʻia taiʻo na tātou i roto i te puta, préparation de Christina, tē nā ʻō ra paʻi, les protestants étaient considérés comme des hors-la-loi. Leur tête était mise à prix et on les pourchassait comme des bêtes sauvages. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra, des centaines de vieillards, de femmes sans défendre et des enfants inconnus furent laissés pour morts sur le sol. Hein? E tē nā ʻō ra i muri mai i te manaʻo, te puta Tragédie des siècles, tē nā ʻō ra paʻi ē, mea faufaʻa roa, tē nā ʻō ra, pendant 7 jours, le massacre se poursuit à Paris. On n'épargne ni les bébés innocents, ni les vieillards aux cheveux gris, nobles et paysans, vieux et jeunes, mères et enfants furent abattus ensemble. Et cette boucherie se poursuivit dans toute la France pendant 2 mois. 70 000 personnes de la fine fleur de la nation périssent. Tē ʻite ra tātou te mau ʻohipa i tupu i roto i terā hōʻē tau, nā tau, e nā tau hea, 1260 années, hāmani ʻino raʻahia te mau taʻata e hinaʻaro ra e poro te parau a te Atua. Teie mahana, nehenehe tātou poro te parau a te Atua i roto hōʻē piha te climatisé, eh? Tere nā niʻa i te pereʻoʻo haere hōʻē fānau, mea terā tau, ʻaita. ʻEiaha ʻoe e ʻite ia, tē ʻāfaʻi ra ʻoe te parau a te Atua, e pohe ʻoe, te parau ʻoe e haʻapohe. Nō reira, te ʻīrava nō te mau taʻata, ʻua riro te ʻīrava ei hōʻē ʻīrava faʻaitoitoraʻa i tō rātou faʻaroʻo. E nō reira, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia haere mai tātou i tō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē nā ʻō ra, ʻua riro tōna hoʻiraʻa mai, mai te pū e ʻoto ra, nō te faʻaʻite te hopeʻa o te maʻi, te māuiui e te pohe. E parau teie nō terā mau taʻata. Nō tātou paʻi, ʻua nā reira mai tātou te haere mai. E parau e tātou te pae faʻaitoito. E tano hoʻi ana te mau feiā e parau. Nō te mea ʻua ʻite rātou te mau māuiui, te mau pohe, e rā nei. Nō reira, nō rātou, ʻua riro ʻo te faʻaitoito, i te anotau, Pauro, i te mau ʻĒtārētia tāraha mai, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻia fārerei aʻera te feiā ora i toe nei, e rave rahi rātou, e mai ia rātou atoʻa nei, ʻia fārerei atu i te Fatu i roto i te ʻīrava nei. Terā parau faʻaitoito tā Pauro i hinaʻaro e parau. Noa atu tātou e pohe i roto i teie mau pohe, ʻua ʻite rā tātou ē, mai te peu ʻua pohe te Mesia, e tē nā ʻō ra ē, mai te peu ʻaita te Mesia i tiʻa mai, nō te mau feiā e pohe i roto i te Mesia, mea faufaʻa ʻore tō rātou pohe. ʻIa paʻi, ia rātou, tē vai ra paha terā manaʻo ra, e ʻua faufaʻahia ana tōʻu pohe, faʻaʻoromaʻi rā vau nō te parau a te Atua. E tē haʻapāpū ra Pauro i ʻō nei, ʻoia, tē nā ʻō ra paʻi, et si Christ n'est pas ressuscité, ceux qui sont morts en Christ sont perdus. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, teie tuhaʻa, tuhaʻa faufaʻa rahi roa atoʻa, nō terā mau feiā, i terā tau, tei pohepohe. E ʻua riro atoʻa te reira faʻaitoitoraʻa, te mau Teretitiano, i te tau o te mau ʻāpōsetolo. E nō tātou teie mahana, hou Ietu e mea ia, ʻua riro atoʻa te reira faʻaitoito nō tātou. ʻEiaha tātou e ʻoto i muri. E parau mau, te parau ra te Tetaronia 1, pene 4, mai te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻaita vau e hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou i te parau nō te feiā o te ʻoto i roto i te Mesia. ʻO te Fatu Iehova i te pou mai, mai te raʻi mai. Mā te faʻaʻoto i te pū, te mau feiā o te pū i roto i te Mesia, tiʻa mai rātou nā mua, e ʻo tātou e toe nei, e ʻāfaʻi-atoʻa-hia. Terā te mau parau faʻaitoito, tā Pauro, tā te Pīpīria i hinaʻaro ra, e faʻaitoito ia tātou teie mahana. E rā nei, nō reira, ia au nei, e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea, ʻaita te Atua e vaiiho noa i teie mau taeaʻe, teie mau metua o tō tātou, teie mau tamariʻi o tei pohehia i roto i te ʻite ʻore. E hōʻē taime, uiui o tōʻu manaʻo. Nā ʻō ra vau, nā hea paʻi te mau taʻata, i niʻa iho i te auahi, ʻaore rā, i niʻa i te vāhi tāpura ʻarapoʻa, ʻua nehenehe rātou hīmene, hīmene haʻamāuruuru i te Atua, mā te ʻore e auē noa. E aha paʻi te secret, ā? Tē ʻoaʻoa nei vau, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua te pāhonoraʻa, nā roto i tāna parau. Hōʻē ā faʻahiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻOhipa, mea faufaʻa te parau, ā, tē nā ʻō ra i te ʻOhipa, te parau teie nō Setefano. E? Hou paʻi Setefano, pehia i te ʻōfaʻi. Tē nā ʻō ra mai te Pīpīria, ʻī aʻera i te Vārua Maitaʻi, ʻite atu ra te raʻi i te veteʻa ra, e te Tamaiti a te Atua i roto i te raʻi. Tē taʻa ra ia tātou, te taime ʻoia e pehia i te ʻōfaʻi, ʻua ʻite ʻōna terā. Nā ʻō mai nei hōʻē tuahine iāʻu e Papi, terā ia te auraʻa, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou i te māuiui, ʻia ʻite, nā atu ra vau ē, i roto i te puta Tragédie des siècles, tē pāpaʻi atoʻa ra te taʻata e pāpaʻi i te ʻāʻamu, mea mau terā mau feiā ʻāfaʻi i roto i te vāhi mātaʻitaʻiraʻa nā te taʻata, e faʻaʻamuhia rātou nā te mau riona, ʻua tiʻaturi rātou, ʻia haere mai te mau riona, e auē rātou. E horo i te pae. E tē parau ra te taʻata pāpaʻi, ʻaore roa e faʻaroʻohia ai te hōʻē auē. Te mea noa e faʻaroʻohia ra, te hīmene rātou, mā te hiʻo tō rātou mata, i niʻa i te raʻi, e tē parau ra te taʻata pāpaʻi, ʻua ʻite rātou i te Mesia i roto i te raʻi, te pōpō ra i tō rātou faʻaroʻo. E rā nei? E c'est ça le secret, nō tātou i teie mahana, e ʻu tātou, i tā Pauro e parau ra, ʻua ō anaʻe tātou i roto i te Mesia, ʻua riro ia tātou ei taʻata ʻāpī. Terā ia te ora, e ʻere vau faʻahou, te Mesia rā i roto ia. E te reira te parau faʻaitoito nō tātou, nō te mea, nā mua tātou, ʻaore nā roto tātou te mau tāmataraʻa, mai te peu ʻaita te Mesia i roto ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e moemoeā. E? Te pātireia a te Atua, ʻaita te Atua hoʻi mai te parau mea pirū, hōroʻa mai, ʻaita. E nā roto tātou i te mau ʻati, e hoʻi mai ʻoia. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia piri te ʻūputa o te aroha, tē viʻiviʻi ra, vai viʻiviʻi noa, tē parau-tiʻa ra, vai parau-tiʻa noa. Faʻaitoito rā tātou, ʻia vai tātou i roto, ʻoia, parau-tiʻa. Faʻaora ia. Terā te manaʻo i nei, ā. Māuruuru maitaʻi, hoa here mā, Ioane pene 14 ʻīrava 1 te 3 e taiʻo atu ai teie parau fafau tā Ietu i vaiiho mai i tāna mau pipi, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, ʻua parau atu vau iā ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au, e arataʻi iā ʻoutou i ōʻu ra, e i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Terā te tahi parau fafau tā Ietu i vaiiho mai i roto i tāna mau pipi, e tauturu ai i tō tātou nei faʻaroʻo i te mau pāpūraʻa. ʻAhani, e haere mai tātou i te piti o te parau fafau i vaiihohia mai, parau fafau i vaiihohia mai, ʻoia ia te tuahine Ana, tō roto i te Tetaronia 1, i te pene 4, i te ʻīrava 13 e tae atu i te 18, e taiʻo atu vau i te reira. E teie nei, e te mau taeaʻe, ʻaita vau i hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te parau i te feiā i maʻiri i te taʻoto nei. ʻIa ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā mai te tahi pae ʻaore ʻo rātou tīaʻiraʻa ra. ʻUa faʻaroʻo hoʻi tātou ē, i pohe Ietu e tiʻa faʻahou, e tiʻa faʻahou aʻera i niʻa. ʻOia atoʻa te feiā e taʻoto i roto iā Ietu nei, nā te Atua ia e faʻahoʻi mai, e ʻoia atoʻa ra. Teie tā mātou e parau atu iā ʻoutou i tā te Fatu ra parau. ʻO tātou, ʻo te feiā e ora, ʻo te toe i te ao, ʻa roʻohia mai ai e te Fatu ra, e ʻore e nā mua i te feiā e taʻoto nei. ʻO te Fatu iho hoʻi tē pou mai, mai te raʻi mai, mā te ʻumere, mā te reo o te merahi rahi, e mā te pū a te Atua, e te feiā i pohe i roto i te Metia ra, ʻo te tiʻa mai na ia i niʻa. E muri aʻera, ʻo tātou te feiā ora e toe ra, e rave atoʻahia mai ia e rātou atoʻa ra i reira, ʻa faʻaʻīhia ai i niʻa i roto i te ata, ʻia fārerei atu i te Fatu i roto i te reva nei ra, ʻa parahi mau ai tātou i pīhaʻi iho i te Fatu e a muri noa atu. E tēnā na, e haʻamahanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau. ʻAhani, te tuahine Ana, auē ia parau fafau, faʻahiahia, e te faufaʻa, e nehenehe e haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa. Parau mau, ʻua riro teie mau parau fafau. Fafau. E nehenehe parau ē, te parau fafau, ʻua riro, e nehenehe parau ē, e tiʻaturiraʻa pāpū teie nō te mau feiā faʻaroʻo. I roto i teie nei mau parau, teie nei mau ʻīrava, ʻīrava teie nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou. Tātou tē tiʻaturi nei i te parau a te Atua, tā tātou e taiʻo nei i te mau mahana atoʻa. ʻUa riro te hoʻiraʻa mai o te Mesia nō te faʻaʻiteraʻa i rotopū ia tātou i teie mahana ē, e mau te mau mea atoʻa. Te mau māuiui, te mau mea, tē vai ra tōna hopeʻaraʻa. E i muri mai i te reira hopeʻaraʻa, e ʻoaʻoa te roaʻa mai nō te mea, e mau anaʻe teie mau mea, e vai mai ia te hau, tē vai ra hōʻē hau e faʻataʻahia nō tātou, ʻia tāmau noa tātou i pīhaʻi iho i te Mesia, e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. I roto i teie parau tā tātou e taiʻo nei, teie nei mau ʻīrava, te feiā atoʻa tē pohe i roto i te Mesia ra, e tiʻa mai ia i mua. Nā mua roa, tē tiʻa mai. Te mau feiā e tiʻaturi i roto i te taʻoto. E ʻo tē tiʻa mai ia, nā mua roa ʻia hoʻi mai te Mesia. E ʻia fārerei atu i teie nei Fatu i roto i te reva nei. ʻA pārahi atu ai i pīhaʻi iho i te Atua, e muri atu, e a muri noa atu. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻamahanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau. Te haʻamahanahanaraʻa ia tātou, e ʻere nō te tahi ia haʻamahanahanaraʻa poto noa. Teie haʻamahanahanaraʻa, te tiʻaturiraʻa ia, te haʻamataraʻa e tae roa atu i te hopeʻa, ʻoia ia, terā ia parau nō te ora. ʻEre ānei? I roto i teie mahana, te hoʻiraʻa mai, te hoʻiraʻa hanahanaraʻa mai o te Atua, ʻoia ia, ʻo te hoʻi ia maitaʻi e ʻitehia nō tātou i teie mahana, ʻa ʻoto noa ai te mau mea atoʻa, e tē ʻite ra tātou i teie mahana, te tiʻaturiraʻa, e oraraʻa maoro ia i pīhaʻi iho i te Atua. Nō te mea ʻia hoʻi anaʻe mai te Atua, ʻua ʻite ia tātou ē, e ʻoaʻoaraʻa. ʻOaʻoaraʻa ʻaita e nehenehe e parau. I roto i terā tiʻaturiraʻa tō tātou i teie mahana, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, i roto i teie hoʻiraʻa mai, mea faufaʻa nō tātou te hoʻiraʻa mai te Mesia. E au tātou ʻia taiʻo tā tātou parau, te parau a te Atua, nō te mea nā teie mau parau e tāmahanahana ia tātou i te mau taime atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. Rau noa atu ā te mau fifi tā tātou e fārerei nei, nā roto rā i te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, tē vai ra ia te hōʻē hau nō tātou, ʻia hoʻi anaʻe mai te Mesia, i reira tātou e fārerei ai iāna i roto i te reva, ʻa ʻāfaʻihia atu ai tātou. Terā noa te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. ʻUa haere mā te ʻite ra tātou, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i tā te pāpaʻiraʻa moʻa, e rave rahi mau parau fafau i vaiihohia mai, e nehenehe e haʻapāpū, haʻamau pāpū i tō tātou nei tiʻaturiraʻa, e te tīaʻiraʻa i te hoʻiraʻa mai o te Mesia. ʻOrometua, fāriu nei vau i niʻa iā ʻoe, te ui, tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa, nō te aha, nō te aha paʻi te hoʻiraʻa mai o Ietu i riro ai ē, e mea faufaʻa mau nō tō tātou nei faʻaroʻo? E uiraʻa nehenehe roa te reira nā tātou i teie poʻipoʻi, ā. Teie nei, e aha paʻi te hoʻiraʻa mai o Ietu e riro ai e mea faufaʻa, nō te mea te reira tā tātou tīaʻiraʻa hopeʻa. ʻIa te parau ra paʻi i teie, ʻo Petero atoʻa terā e parau ra ē, tē tātari nei te Atua i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī. Te reira te mea tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana. ʻIte ra tātou ē, te poieteraʻa a te Atua i tō tātou ao, e pae taime tō te Atua parauraʻa e mea maitaʻi. I te ono o te taime, te parau ra te ʻīrava mea maitaʻi roa, ā? Tout était très bon. Muri mai tō te Atua poieteraʻa i te taʻata, tāʻati ihora te taʻata, e oti, hōroʻa atu ra te mana i roto i te taʻata ʻia patu mai te ʻutuāfare, e muri mai, haʻamaitaʻi ihora te Atua i te hitu o te mahana i haʻamoʻa roa. E mea maitaʻi te oraraʻa o tō tātou ao. Tenete i te pene 3, te parau ra ē, teie ʻōfī, ā, paʻari rahi tō te ʻōfī, te ennemi terā. Pūʻoia terā i roto i terā manaʻo, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 7, ā, tē ʻāvaruhia mai nei i muri mai i te ʻaroraʻa, E i roto i tō tātou ao, tē ʻitehia ra te ʻōfī i roto i te ʻō i ʻEtene. E topa atu ra tō tātou ao i roto i te hara. Mai te reira tae mai, tae mai i teie mahana, tē ʻite ra tātou i te parau te oraraʻa o teie nei ao, ʻaita tō tātou ao e haere atu ra i roto i te maitaʻiraʻa. Tē fifi noa atu ra te parau te oraraʻa o teie nei ao. E ʻere terā tā te Atua e hinaʻaro ra. Haʻamanaʻo ra tātou i te taime tāmatahia e Ietu, toru tāmataraʻa. Tē parau ra Tātane ē, tūturi noa mai ʻoe i raro. Tē taʻa ra iā ʻoe te hinuhinu o teie nei ao, tei hea ao, teie ao tō tātou, hōroʻa atu vau nō ʻoe. Tē turu ra Ietu i terā manaʻo, nō te mea te taime topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua riro teie nei ao, e nō Tātane i teie nei ao, tōna auraʻa, te mau fifi ia tā tātou e ora nei i teie mahana, te mau, ʻaita e nehenehe e faʻaau te mau fifi e orahia ra te taʻata i teie mahana, terā ānei te oraraʻa tā tātou e hinaʻaro nei, terā ānei te oraraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, ʻaita vau e tiʻaturi ra. Terā rā, i roto rā i te mau faʻaauraʻa tā Ietu i parau ra nō tātou, i roto i te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, e poiete faʻahou ʻoia i te tahi ao. Terā ia roto i te ʻApotarupo i te pene 21, nā te Atua e horoi i tō tātou roimata, ʻaore pohe, ʻaore māuiui, ʻaore fifi faʻahou ā. Nō reira, i roto i te parau a te Atua, tē vai ra terā tumu parau, te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻo tāʻu, nōʻu terā tiʻaturiraʻa, e te reira te tumu parau faʻahiahia roa aʻe nō te pūʻohuraʻa i te tahi mau tumu parau tā tātou i ora mai i roto i te roaraʻa o teie nei toata, i roto i te mau paraparauraʻa i orahia mai tātou, te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, tē nā ʻō ra paʻi i roto i terā reo popaʻā, c'est la finalité des choses. ʻOia hoʻi, te ʻohipa hopeʻa o tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. Teie nei, i roto i terā vāhi, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, ʻaita e pohe faʻahou, e aha tā ʻoe e hinaʻaro ra? Te taime mana mai e te parau tō tātou, te hara i roto i tō tātou ao, 930 matahiti i pohe Atamu. E parau paʻi ia tātou e tauatini matahiti. Haere mai i roto i te tau o Noa, 120 matahiti. Te terā mau 90, tē parau ra mau te 70, 80 matahiti, ʻua riro ia e taiāraʻa. E terā te oraraʻa tātou teie nei ao e hōroʻa ra nō tātou i teie mahana. Tā te Atua ra e faʻaherehere nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, i roto i tōna here faito ʻore, hōʻē ia tau mure ʻore, tōna auraʻa, ʻaita e tau, ora noa tātou e here. E te reira tā te Atua e hinaʻaro nō tāua i teie mahana, e nō te tīneiraʻa te parau o te pohe o te hara, e au ia Ietu i haere mai. ʻIa hoʻi na mai Ietu Metia, ʻaita terā mau mea faʻahou. E reira tātou e tomo ai i roto i te maitaʻi mure ʻore o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira te mea tāʻu i hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, c'est le summum. ʻOia hoʻi te faito hopeʻa terā o te maitaʻi o tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe, nō tātou, i teie poʻipoʻi. Nō reira, te hoʻiraʻa mai nō Ietu Metia, parau pāpū te reira, e ʻere te parau haʻavare, parau maitaʻi te reira. Roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, tā ʻoe e faʻahiti iho nei, ʻua hau te tauatini, 2000 mau ʻīrava e haʻapāpū ra i roto i te parau a te Atua, nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine here, e ʻere te Atua e hōʻē Atua e haʻavare mai ʻoia ia tātou, eh? Te parau ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa, e ʻere te Atua hōʻē Atua e haʻavare mai ʻoia ia tātou. ʻUa parau Ietu e hoʻi mai ʻōna, mea pāpū e hoʻi mai ʻoia. Nō reira, nō tātou rā i teie mahana, te vāhi faʻahiahia rā, nō tātou i teie mahana, i roto i te mau tumu parau i orahia mai tātou i te mau taime i maʻiri aʻe nei, te haʻapāpū ra, haʻaparau-tiʻa-hia, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua, ʻua haʻaparau-tiʻa-hia tātou i tō tātou faʻaroʻo. Hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, ʻua oti te Atua i te faʻaora ia tātou. Le plan de salut a été établi par Dieu. Faʻatupu te Atua te parau ʻōpuaraʻa faʻaora nā roto i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Mea pāpū. E i roto ia te mau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa mai, i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, terā ia mau reformatio tē ʻitehia rātou i terā parau ē, haʻaparau-tiʻa-hia tātou i te faʻaroʻo, e ʻua faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua, te Pīpīria, e te Pīpīria anaʻe, e te ʻēʻa nō te arataʻi ia tātou i ʻō, ʻo Ietu Metia. Nō reira, hoʻi anaʻe ia Ietu ra, haere anaʻe ia Ietu ra. Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora ra. E te reira te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine here. Nō reira, ʻaita atu e ʻēʻa nō tātou i teie taime, e te manaʻo nei au ē, ʻua oti te ʻēʻa i arataʻihia mai, faʻanahohia mai te Atua nō tātou, terā rā, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea mea rahi te mau faʻafifi, faʻahemaraʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e te reira tē pāpū nei, e hōʻē o te mau ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou i teie hepetoma, terā i roto i te Tito, Tito i te pene 2, ʻīrava 11 e tae atu i te ʻīrava 14, e faʻaitoitohia ra tātou i teie mahana, ʻIa ora maitaʻi tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. E ʻere atu ra te hōʻē taime nō tātou i te oraraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua. Ora anaʻe i roto i te Atua, fāriʻi anaʻe, ça vaut le coup, mea faufaʻa te reira, mau taeaʻe, mau tuahine here. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo nōʻu, i roto i te reira uiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e māuruuru maitaʻi i teie tuahine. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Nō reira, e au te parau, te parau fafau nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia, tē vaiiho atu nei mātou, tē vaiiho atu nei te Atua i tāna ra parau, nō roto roa mai te vaha o Ietu Mesia i te parauraʻa mai ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. E faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa hoʻi iāna. E te parau ra, e rave rahi te mau parahiraʻa e vai ra i te fare o tōna metua. E ʻua haere ʻoia e faʻaineine, ʻia ineine anaʻe, e hoʻi mai ē, e tiʻi ia tātou. Te reira parau, nō te mea ʻo ʻōna te parau mau e te ora, nō roto roa mai i tōna vāhi, i te parauraʻahia mai. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē tiʻaturi atu nei mātou ē, ʻua māramarama hou ʻoutou, i te mea te tumu parau i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, e te upoʻo parau o teie nei mahana i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, nā te mau tāvini o te Atua, e tē tiʻaturi atu nei mātou e fārerei faʻahou tātou ananahi. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua ia e faʻaoti mai tō tātou nei pure hopeʻa, pārahi anaʻe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, e tae noa atu i te mahana nō ananahi, ʻia fārerei faʻahou ā tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻIa, pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra. Te ʻōmuaraʻa o teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, ʻua ani atu na mātou i te parau tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa, e tā ʻoe arataʻiraʻa. Teie taime, te Atua, ʻua ueuehia te mau huero atoʻa. E tē tiʻaturi nei au ē, tē vai ra terā huero e topa i roto i te vari maitaʻi, tē vai atoʻa ra terā huero e topa ra i roto i terā ʻāʻau, ʻo tē ʻimi noa ra i te Atua i te tahi maitaʻi, i te tahi parau mau. E nō te reira taʻata, e te Atua, tē hinaʻaro nei mātou e pure taʻa ʻē nōna, nō rātou, e te Atua. Nō te mea hoʻi, te Atua, ē ʻua here ʻoe ia rātou, mai ia mātou ē ʻua here ʻoe i teie nei ao, ʻaita ʻoe e hinaʻaro i te pohe o te taʻata. Hinaʻaro rā ʻoe, te Atua, ʻia ora mātou. Te parau nō te ora, ʻua oti, te Atua, ʻo ʻoe i faʻatupu aʻena i te reira parau. Teie mahana ʻua ora mātou, e te Atua. Te faʻaotiraʻa rā, tei roto ia ia mātou tātaʻitahi. E nehenehe mātou e rave i te faʻaotiraʻa tā Iosua i faʻaoti, ʻāreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua parau mau. ʻOia mau, e tō mātou Fatu. I roto i teie nei ao tā mātou e ora nei, ʻua ʻauahaʻatihia mātou i te mau fifi atoʻa, te mau faʻahemaraʻa atoʻa, e te Atua. Nō reira, e te Atua, ʻia nehenehe rā tā mātou faʻaotiraʻa, ei faʻaotiraʻa nō ʻoe, nō ʻoe anaʻe. E tē pure nei au nō terā mau taʻata, tei roto i tō ʻoe faʻaotiraʻa, tei roto i te tahi ʻaroraʻa, e te Atua. ʻIa nehenehe ʻoe e ʻāpeʻe, e haʻamaitaʻi, e tauturu. E nā ʻoe, te Atua, e haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e tō mātou Fatu. ʻOia mau, te Atua, tē hinaʻaro atoʻa nei rā tō tāvini e pure taʻa ʻē, nō te mau ʻutuāfare tei roto i te mau fifi atoʻa, pohe ānei, mau fifi oraraʻa ānei, te Atua. Te Atua, nā ʻoe e tāmahanahana, nā ʻoe e faʻaitoito ia rātou, nā ʻoe e mau ia rātou i roto i tō ʻoe rima here. Tae noa atu, e te Atua, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou e pure nō rātou e arataʻi nei te parau o teie fenua tā ʻoe e māʻiti nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa, e te Atua. Hōroʻa ʻoe ia rātou i te paʻari, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite tē vai ra ʻoe, e te Atua, nō te tautururaʻa ia rātou, e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi taʻa ʻē atoʻa ʻoe ia rātou i roto i tā rātou mau tāviniraʻa. Tae noa atu i tō ʻoe mau tāvini atoʻa, e te Atua, e tō rātou mau ʻutuāfare, haʻamaitaʻi taʻa ʻē atoʻa ʻoe ia rātou. Terā mai, te Atua, tā mātou pure, tā mātou hinaʻaro nei, te haʻamaitaʻi, te haʻamāuruuru, e te faʻahoʻiraʻa i roto ia ʻoe, e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai ʻoe ia mātou i te taʻata hara nei i te iʻoa o tō mātou Fatu, e nā ʻoe, te Atua, e tīaʻi, e ʻia haʻamaitaʻi i te roaraʻa o teie nei mahana, tae noa atu i te taime fārerei faʻahou ai tātou nā roto i teie rāveʻa haʻapūrororaʻa. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.